Saga Mix était donc au départ de l'Arc de Triomphe le 4 octobre à Longchamp. Sa victoire dans le Niel avait suffisamment impressionné pour qu'il en soit un des favoris. On lui opposait surtout High Rise, le gagnant du Derby d'Epsom, mais aussi Croco Rouge, son second dans le Niel. On faisait également cas de la candidature de Legera, la gagnante du Vermeil, pour laquelle le terrain souple devait être un avantage. Après 200 mètres de course, Legera se place en deuxième position, rétrograde un petit peu alors que Fragambix est maintenant troisième. Posidonars qui vient en troisième épaisseur et de même que Limpid qui vient tout à fait en dehors devant Croco Rouge. Siwef Kazakh Bleu uni est au centre du peloton juste devant Sagamix avec Horagras qui ne cesse de perdre des rangs. Kazakh Jaune se retrouve à l'arrière-garde avec Courteus. De même encore que le 4 Caetano et c'est Dreamwell qui est en avant-dernière position. Zenta fermant la marche. Un peloton est extrêmement égrené dans le haut de la montée avec en tête Happy Valentine qui a l'avantage de 3-4 longueurs devant Posidonas qui met le peloton. Posidonas quant à lui est talonné par Limpid qui est en dehors de même que Legera qui côté corde précède Seawave qui vient tout à fond en dehors accompagné également par Tiger Hill le 12 précédant encore Sagamix Kazakh Grise qui vient tout à fond à l'extérieur à côté de Sagamix et côté corde Fragrant Mix qui lui précède Croco Rouge qui est aux prises également avec High Raz derrière High Raz également Caetano qui est aux prises lui-même avec Courteus. Le bas de la descente, un train régulier assuré toujours par Happy Valentine qui a l'avantage et précédent d'une vingtaine de longueurs. Maintenant, Posidonas. Posidonas est talonné par Limpid qui est en devoir et Legera côté corde également. Seawave qui est tout à fait à l'extérieur avec Tiger Hill à ses côtés. Sagamix qui est accompagné au bras qui est aux prises lui-même avec Fragrant Mix côté corde encore à distance de Croco Rouge. Et toujours pour le moment, Zainta qui ferme la marche nettement pour le passage à la corde. Le début de la ligne arrivée avec toujours en tête le de Happy Valentine et maintenant le peloton est ramené sur le bon pied par Posidonas de même que Seawave le 7 qui vient très fort à l'extérieur aux prises avec Limpid devant Sagamix tout à fond en dehors. Le début de la ligne d'arrivée avec toujours Happy Valentine qui a l'avantage nettement devant Limpid qui ramène le peloton aux prises lui-même avec Legera aux prises également avec Seawave et Sagamix en pleine piste. Le pavillon avec le leader qui est maintenant débordé par Seawave qui est talonné maintenant par Sagamix qui vient fort à l'extérieur aux prises avec Tiger Hill également côté corde à 100 mètres du poteau. Sagamix à l'extérieur à la lutte également avec maintenant Legera qui vient de prendre l'avantage. Mais sur le fil, Sagamix qui ajuste Legera. Premier le 8 Sagamix. Deuxième 14 Legera. Troisième le 12 Tiger Hills. Et quatrième le 10 Croco Rouge suivi de Dreamwell avec le 4 Caetano. Au passage du poteau, Sagamix avait devancé Legera d'une encolure après avoir procuré aux 30 000 spectateurs une fantastique sensation de lutte et à son jockey quelques doutes. On a eu une bonne course, limpide, ça a toujours progressé. Dans la fausse ligne droite, le cheval était très froid. Pendant un court instant, j'ai douté, je pensais qu'il allait peut-être pas aller jusqu'au bout. Et en fin de compte, j'y ai cru quand même, puisque dans le Préniel, il m'avait déjà prouvé que c'était un cheval froid qui était dur et il fallait toujours y croire. Et qu'il ne fallait pas justement à ce moment-là poser les mains. Donc j'ai continué, j'ai persévéré, et pour finir, il l'a bien rendu. À 100 mètres du poteau, on a l'impression que vous allez encore avoir du mal à vous imposer. Ouais, vous aussi. Avez eu peur, vous aussi? Oui, en plus la pouliche, Legera a été très résistante. Elle avait c'est une très bonne pouliche, elle a donné quand même du fil à retordre, et c'est vrai que ce n'était pas évident, il fallait aller jusqu'au bout.